Et ass nu wierklech kee Geheimnis, dass am Gesondheetswiesen hei am Land nach ëmmer net genuch Lëtzebuergesch geschwat gëtt. Dass dat awer ganz wichteg fir d'Wuel vum Patient ka sinn, dat weise mer Iech unhand vun engem konkrete Beispill. Eng betraffe Biergerin huet sech viru kuerzem bei eis gemellt. Ech hu fréier selwer an dem Spidol geschafft an ech weess, datt do scho virun 10 Joer gratis lëtzebuergesch Coursen ugebuede si fir d'Personal. Leider hunn ech erëm missen déi Erfarung maachen, datt do nach wierklech Nohuelbedarf ass. E Bouf aus menger Famill, deen 13 Joer huet an deen eng rar Krankheet huet, war an der Klinik an der Behandlung. Leider koum et do erëm zu enger Situatioun, wou de Bouf net konnt mam Personal richteg kommunizéieren, well dat kee Lëtzebuergesch mat him geschwat huet. An dofir konnt hien sech net op Franséisch ausdrécken, wou hie ganz genau wéi hat. Ofgesinn vun der medezinescher Betreiung, déi ganz gutt war, Wär et wierklech wichteg, dat d'Personal mol nach géif méi Lëtzebuergesch do léieren. An dofir wielen ech d'ADR de 14 Oktober, well d'ADR mécht sech ganz staark fir eis Lëtzebuerger Sprooch. Gutt Kenntnesser vun der Lëtzebuerger Sprooch mussen der adr no eng kloer Viraussetzung sinn, fir am Gesondheets a Fleegesecteur ze schaffen, op d'mannst fir d'medezinesch a paramedezinescht Personal, déi mat de Patienten a Kontakt sinn. Dofir denkt drun, Adr fir de Wiessel wielen.